Family, chosen ones. Namhlanje ngicela uqala ndithi uba une-family member, unomntana or wena ungumntu okhubazekileyo ngokwentetha yalapha elizweni lenyama, kuthiwa ukhubazekile ngenxa yobana awuboni, you are blind, awuva, you are deaf, ispeech sakho siyadileya, awukwazi uthetha, laa nto kuthiwa sisimumu ngesiXhosa, igama elibi endingayazi uba lalibuya nabani phi, and uhamba nge-wheelchair. Uba ungomnye waba bantu ndibabizileyo namhlanje, ndicela usondele. This is your reading, your message from the spiritual realm. Namhlanje ithi isihloko sale nto ndiyithunyiweyo ithi lifikile ixesha lokubana ababekade behleli kumgca ongemva babuyiselwe babekwe kumgca ophambili. Lifikile i-timeline of the unseen, of the unheard, of the undermined, of the ones that are called broken, ababizwa as disabled, special needs people. Manisondele mntana sekhaya, le i-reading yeyenu. Njoba apha kwilizwe lenyama nibizwa ngoba nikhubazekile, ezweni lomoya nibizwa ngokubana niluphawu lokuba ngcwele. Ningabona bona bantu bangadingi proof yokuzibonisa uba you are the chosen ones. Thina bantu size sinezinto ezipheleleyo, amehlo neentoni zivulekile, sithini, we have to prove one and again elizweni kule system sikuyo uba I'm special, I'm chosen, ndiyabona beyond, ndiyabona unseen. Wena the mark of being lento kuthiwa kweli lizwe sikulo disabled is actually the mark ebonisa how holy you are. This is the mark ebuya kwilizwe lomoya, ebuya emazulwini, ethi wena ungukhethekileyo. Le timeline sikuyo ke lifikile ixesha lokubana wena ubizwa ngokuba ukhubazekile usibonise ukubana kahle kahle anikhubazekanga, ndizofundisa wena how to be authentic, how to live even if awuconnect kule system, how to live without perfectionism. Bethunani, if you are deaf, if you are disabled, if you are blind, if you got speech delays, umntana onjalo or bani na, ndicela ummamelise lento ndiyithethayo namhlanje. This is the message from the spiritual realm ethi bathunyiwe uba basifundise ukuphila beyond perfectionism, beyond the system that tried to paint indlela yokuphila yokuba kufuneka kube njani uzube chosen. Baze bekhethiwe apha, they are the chosen one, ayixoxisi. The kids today abakuthiwa batheni ba-ADHD, abantwana batheni autistic, right? We have been shown apha ku-TikTok kwabantwana abazivezayo apha ubana how special they are. They are different kunathi, and how telepathic they are. They can read you with 2 minutes, within 2 seconds. Thina abantu sithi siphelela sikhubazekanga, siyasokola kule system, but bona they fit in nje kahle because they do not change, they get to be themselves. Let's start giving them their throne. Bethunana, the back row was a training ground for bona ukuthi bahlale kwi-crown now, and this is their timeline. Family, it's in the morning. In the lendo, this is part 1 because I've been sent to a lot of you. There's different categories under this title. The back row was a training ground
for the throne bethunana. Love and light family, everything is working up for me. Apho nyathela khona khokhela ukhanya apho peace out family. 11 on the time.